Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нийсонца, бакъонца, дика мел долчу хӀуманца вайна, бусалба динца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца, Делан къинхетамца долуш дуьненан, эхартан, АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна хир ду, тахана цӀахь, эца боьха, эца хьакхеш, вай дайа гӀоьртина сий, вай къоман, вай нохчийн къоман дуй, бехдан гӀоьртара истори, вай къам, вай хӀокху дуьненахь дуй, гӀиллакхца, оьздангаллица, гӀуллакхца дуй, доьналлица, къонахаллица, бусалба динца дуй, Делах тешар дуй, и мел долу хӀокху дуьненан адамаш дуй, даккхий а деш дуй, вайх и масал а оьцуш дуй, веками дуй, дукха чӀогӀа цӀе а йоккхуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, империяра дуй, толам а баьккхина дуй, дукха чӀогӀа дуй, иманца нисделла долу вай къам сийсаздаккха сий дойуш дуй, цӀахь хьакхеш, гӀазкхаш дуй, вахкина иза мунепакъаш дуй, цара тахана хӀиттош йолу кехаш, цара тахана вай дайа гӀоьртина долу сий, цара лелош долу хӀума дуй, иза Дала мукъалахь дуй, иза АллахӀ Дала гучуяьккхина и церан мел боьха грязь, и боьхалла ю хӀокху дуьненна а, вай къоманна а, массарна а дуй. И гучудала дезаш дара иза. ХӀунда дара аьлча, и дукха чӀогӀа АллахӀ Делан оьгӀазло тӀеоьссина, АллахӀ Дала шен билгалонаш гойтуш, тахана эца АллахӀ Делан билгалонашах дуй, юха ца бовлуш, сов ца совлуш, кхин а чӀогӀа дуй, цара лелош долу хӀуманна АллахӀ Дала тахана церан боьхалла гучуяьккхина цара. Эца кӀантана нохчи дуй, эца кӀантана тӀехь дуй, и кеп яьллина, хӀокху дуьненна и боьхалла гойтуш, хӀокху дуьненан жимачун, воккхачун, бусалбачун, керста, хӀокху дуьненан мел долу адамана цара юккъехӀоьссина гайтина долу и, даржийна долу и боьхалла, иза дукха чӀогӀа дуй, Делан оьгӀазло царна кхочуш йолуш, дукха чӀогӀа царна АллахӀ Дала бекхам бийр болуш, Дала мукъалахь хӀума ду иза дуй. ХӀокху дуьнено а тахана дуй, гӀеттина, хӀокху динено а кхайкхам беш, мел долу адам цецделла, эццул боьха муха хир бу тахана и Ӏедал, и цуьнан улле бевллаш аьлла, и Кадыров, и лайш аьлла, эццул тахана и адам дукха чӀогӀа дуй, тахана иза дӀакхайкхам беш бу, цу тӀехь дуй, и шайн реза ца хилар, иза хаа а хоуьйтуш, тӀаккха иза вай нохчийн къомаца доьзна доций, кхета а кхеташ, иштта тахана дукха чӀогӀа айбина лаьтташ ду и хӀума дуй. ТӀаккха тахана и Кадыров а дуй, цуьнан улле ваьлла волу и муфти ву бохуш, и молла а дуй. ТӀаккха и цхьа хӀун ю ца хуу, цхьа да, цхьа цӀе а йоцуш, хӀума а йо, род йо, цхьа депутаташ ю аьлла, и цхьа убийцаш ю, натуральный, цхьа боьха эр ду-кх вай, да, хӀокху дуьненна вообще эр ду-кх вай, самый ду, ес эр ду-кх вай, ду, эцкъолехь лелаш йолу, и цхьа хӀумаш ю цуьнан, вуьйш, цо цуьнан приказ, да, цуьнан боьха мел долу дуьнен, Делах тӀера дӀа а делла, эц Кадыровх, эц Путинах Дела а вина, до того дуй, да, цара Делан оьгӀазлонах кхера, хӀокху дуьненах тасабелла, и нах лизош лелаш дуй. Тахана цара до къамел, хӀокху телевизораш чохь дуй, кхайкхам беш бу уьш дуй. И нийса а дина, иза цуьнан догӀуш, бина иза догӀуш наказание дуй, хила езаш а ю, иштта дуй, иза нийса чекхдаьккхина а ду, и иштта хила а ду бохуш, и боьха дуй, иза хӀокху дуьненахь кхайкхам беш, подтверждать деш бохкуш бу уьш, иццул Делах кхерар дӀа а делла, иццул бусалбалла дӀа а делла, иццул Далла дуьхьал бевлла дуй. Эцу Путин, эцу боьхачу стаг бош, цхьа а цӀе а йоцуш, эр ду-кх вай, дуй, иза, вай, хӀун хир ю иза, Делан мостагӀа, и хьакъ, хӀокху дуьнен цуьнан карахь цхьа власть, цхьа хӀума ю аьлла дуй, цуьнан гора а хӀиттина. Цуьнан иза цара деш долу, иза цуьнан подарок дуй. Эцуьнан хӀокху деношкахь генерал кхоьссина, ТӀаккха хӀара пехотинец ма ву, хӀара ара а ваьлла, топ кхоссий, хӀума лело пехотинец вац хӀара дуй. ХӀара эцу чохь миллион арми гӀазкхий, юккъе а лечкъа, хӀара хӀумаш яцара уьш, и нах Ӏийзош, нохчийн къоман сий, тахана эцу Путин власте вогӀучу хенахь и хьакъ дуй, и нохчийн къам хӀаллакдан, сий дайина, хӀокху дуьненна дӀадаккха, Ӏалашо йолуш веана вуй, хӀокху дуьненна а хууш ду иза дуй, масала. 350 тысяч вай нохчийн къамо цистина хӀаллакдина, хӀокху дуьнен чохь дуй, дацар дуй, дийна дӀадаьккхина цара. ТӀаккха миллион инвалидаш дина дуй, цистина меженаш яхна дуй, тахана бахьадиллина цара дуй. Эцу боьхачу хӀуманна дуй, хьаста а велча, иза цуьнан и сий дай тахана къоман. Вай хӀаллакдина дӀадолий, цкъа хьалха эцу историяхь дуй, лелийна хӀумаш ду цара уьш дуй, эцу пачхьалкхаш импери боьху эцу дьяволский дуй. Цара лелийна ду уьш, и къам цкъа сий дӀадоккхуш хилла цара, эцу къоман доьналла, эцу къоман цӀе дӀайоккхуш хилла цара. ТӀаккха шайна мукъ тӀехь дан а дуй, къам хӀаллакдой. Тахана эцу хьоле даккха гӀерташ, эццул боьха цӀе а йоцуш, хӀокху дуьненахь дуй, стаг бош, я цхьа а дуй, хьалаца хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀума долуш дуй, эццул ес йолуш, декъаза дуй, делахь болу нах бу уьш дуй. АллахӀ Дала, Дала мукъ лахь, хьан гучудаьккхина шу грязь, хӀокху дуьненна а гучудаьккхина шу, хӀокху дуьнен чохь дуй Дала магийна доцуш долу, Къуръан чохь дуй, АллахӀ Дала дуй, ӀоьгӀазло яржош, боьхалла яржош долу, адаман юкъахь дуй иза, Дела реза воцуш долу, боьха даржош долу хӀуманна АллахӀ Дала ша бекхам бийр ма бу дуьненахь, эхартахь аьлла дуй, Къуръан чохь хьахийна дукха кхайкхамаш болуш долу, эццул Далла дуьхьал а буьллу дуй, и гӀазкхий дуй, эццул дуй, и реза гӀерташ дуй, цуьнан Ӏалашо, цуьнан программа чекхйоккхуш, эццул боьха Дала ца магийна, юккъевесна, и Кадыров, цуьнан хьастабелла тахана, и дешна бу а бохуш дуй, и тахана хӀокху дуьнен чохь дацара, хӀара дуьне а кхардина дуй, иштта цуьнан улле и лайш дуй, уьш бу, и нийса а дина, иштта и эца еш цуьнгара дуй, жоп дар, иза дехна а ду, иштта деха дезаш дара бохуш, хӀокху дуьне а кхардина дуй, дукха чӀогӀа дуй, декъаза буьллу лелаш. Дала мукъ лахь, иза цара вай къоман эхь, я вай къам сий дайина, я вай къам ледарчу даьккхина, цаьрга и чекхдаккхалур дац, цундела и церан шайн сий дожар, уьш Дала хьан гучубаьхна, наоборот, хӀаллакбина, Дала дӀабохуш дуй, хӀокху дуьненна хӀинца тахана дӀабовзийтина уьш, вай нохчийн къоман жимачун, воккхачун, муьлххачун, царна хӀинца тӀе а хӀоьттина, дош ала гӀертачуьнга, иза дукха чӀогӀа боьха хила веза, дукха чӀогӀа Делах ваьлла хила веза, дукха чӀогӀа Делах кхоьру, дукха чӀогӀа лицемер хила веза, дукха чӀогӀа дуй декъаза хила веза. Царах дош олуш верг, царах дуй дӀахӀуттуш верг, и цхьа тоба ю уьш дуй, хӀокху дуьнен чохь, латтана тӀехь дуй, уьш кхоллар, уьш и санна декъаза хила йоцу эццул дуй, ес хӀумаш, леррина хӀумаш уьш дуй. Цундела тахана хӀара вай тахана хӀоьттина долу хӀума, уьш Дала и грязь хьагайтар бен хӀума дац шуна. ДӀахаа деш. И Дала и боьхалла вай тахана хьан гучуяьккхина, и хӀаллакъеш хен Дала цӀа гучуйоккхий, хӀокху дуьненахь дуй, стереть дуй, хӀаллакъйой дӀайоккху иза дуй. Тахана и Россия импери АллахӀ Дала хӀаллакъеш ю, Дала мукъ лахь дуй. Цхьа шеко цу тӀехь яц, и дьяволский, и дукха боьха хӀокху дуьненна Далла дуьхьал велла, дукха чӀогӀа боьхалла яржош дуй, хӀара санна хӀумаш царна веками хьа а йина, лаьттина йолу тахана иза Дала мукъ лахь, хӀара дуьне дуьхьал а даьккхина, хӀаллакйина дӀайоккхуш ю. Иза хӀаллакьхила дӀа ма еллина, эццахь хӀорш хьан гур ю шуна, мел нах яц, мел борша а яц, мел адамаш дац, мел кхоьруш, мел ес хӀумаш ду. Дала мукъ лахь вай иза гойтур ду. АллахӀ Делан пурбанца Дала гойтур ду иза, вай Дала мукъ лахь цу тӀехь дуй, тахана вай АллахӀ Делан пурбанца, АллахӀ Делан гӀонца вай цу тӀехь Дала мукъ лахь дуй. ХӀорш дуй, хьан гучуволур ю, хӀорш ма-ярра дӀа а гойтур ю. Цундела тахана хӀорш цхьа кхайкхамаш беш, чу а хевшина, дуьнене дуй, хьалха и нийса дан а дина, и боьхалла дуй, иза оха дуй, иштта эца а эцна, иштта и чекхдаьккхина доккхур ду бохуш, оха дуьненна дуй, и кхайкхамаш беш, кхин тӀе а дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери юьйцуш болуш дуй, тахана хӀун яа динарг хилий, вер хилий, важа хилий, шу уьй хӀара важа бохуш дуй, цхьацца болчийн цӀераш йохуш дуй, шу шайн боьхалла царна дуй, шу тахана миллион арми юкъе а луьйчӀина. Шу тахана шайн уллехь меллиг вахка а вехкина, шайн дайш а боьхкина, шайн вежарий а боьхкина, власти, шайн дайш коьртеш йохуьйтуш дуй, власти царна дацар гора хӀиттина дуй, шайн чохь болу нах царна герз улле а хӀиттина, тӀехьа а луьйчӀина дуй, и нах дуй, шайн вежарш дуй, шайн гергарчарна дац тӀе герз доьттуш, уьш байа а бохуш, мотт бетташ тахана, шу тоба, шу церан власти яьллина дӀа а хӀиттина, боьхамаш ма ю. Шу нохчийн пачхьалкх Ичкери хьахо, эцу некъа тӀехь волу дуй, цхьа кӀант хьахо дуй, нах ю шу дуй. Я борш, я цхьа а дуй, дац, стагал йолуш хӀумаш, шуна хаа ма шаьш йоций дуй. Цундела тахана аша дацар, аша тахана эцу чохь еш дуьйцуш ду, и дес къамелаш дуй, аша тахана эцу миллионный арми гондахь ловчӀа а луьйчӀина дуй, шу тахана луьйчӀина ма ю эцу гондахь дуй, кхетий шу дуй. Шу тахана ара йолу цхьана а нах ма яц, тахана эцу гӀазкхий Путин эскари, эцу чу, эцу нах, и миска нах дуй. Царна тӀе а хуьйшина, уьш дуй, хьийза а беш, и пехота ю шу эцу гӀазкхий дуй. Шу ара цхьа а дацар дуй, дуьйналц къонахалц дуй. Тахана хӀума гайтина, я цхьана а нохчий дуй, маршо ларбина, дуьйнал къонахал истори дуй, бусулбал, и Делан дош дуй, шу я ма яц дуй. Шу бохург дуй, селхана мерш оьхуш, уьч лелаш хен дуьйна ма ду дуй, тахана нохчийн пачхьалкх Ичкери Делан некъ нохчий дуй, къоман сий а деш дуй. Эцу импери дуй, дацар пусар ца еш. Эцу импери царний шу санна хӀумаш пусар ца еш дуй. Къонахий дуй, тахана хьадогӀуш ма ду тхо дуй. Къонахий некъ ларбеш, нохчий некъ ларбеш, бусулба дин, Делан дош лардеш. Тахана шу дай дуй, тахана леш дийнахь дац дуй, Дала мукъ лахь, Российский импери вовшах яьлча, эцу дуьйцур ду вай дуй, шу хьагойтур ю вай, за несколько дней гойтур ю вай шу, мел нах йоцу, шу тахана дацар дуй, миллионный арми тӀехьа мохь беттаний, теш бехк баний, вуьшта дуй, шу цӀе, Ичкери йолу шу корта айбина хӀумаш, шу и йист хилла хӀумаш, шу кӀел догӀу эцу гӀазкхий дацар, нахана и зулам деш, и Дела реза мел воцуш волу, тахана хӀокху дуьнен чу айша лелош долу, и боьхалла лелош дуй, шу и ваххабиш дуй, иштта и кхин йолу хӀумаш дацар дуй, шу и лелла хӀумаш ма ю шу. ТӀаккха цундела шу АллахӀ Дала тахана шаьш ма яра хьайозийтина, кхин шаьш делла дӀайоллалц дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери эли дуй, шайн дош ма хазийта нах йоцург. Шу тахана нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, дацар дуй, хьагӀ а дуй, шайн чохь шайн дуй, зударш юкъе дуй, шайн доьзал юкъе ваххуш а яц шу дуй, национал-предательш дуй. Шуна эхь бехк дина, шу тахана после дуй, аша далийтина и кеп дуй, хӀокху дуьнене аша бина болу кхайкхам, дан а дина, нийса а дина, и хӀумаш дуй, и боьхалла аша дӀагайтина йолу дуй, шайн зударшна хьалха, шайн доьзална хьалха, нохчийн къоманна хьалха а дуьйр дуй, дӀа муха хӀитта шу, ара муха долу шу, эццул боьхамаш ю шу, эццул Делах дуьйр, бусулба динах нохчалла дӀаделла хӀумаш ю шу дуй. АллахӀ Дала бекхам бойла шуна дуй. Цундела тахана, Дала мукъ лахь дуй, тахана вай вокхарна моьтту дацар, цхьана тоьпаца ду, шен долу хӀума дацар, яккхий, хӀарий, важий ду, йоккхур ю Дала мукъ лахь, йоккхуш ду тхуна дуй. Нохчийн пачхьалкх Ичкери ларъеш дуй, хӀокху къашара чохь дезаш, шу санна йолу хӀумаш чекх ца долуьйтуш дуй, и мел долу импери рицкъ, церан и мел йолу дуй, ресурс, церан и мел йолу арми, хӀокху дуьнен мел йолу церан дуй, и боьхалла аша дуй, тасъелча чекх ца даладела шу, хӀаллак ца елира шу, дӀа ца яьккхира. ХӀунда ца яьккхира? АллахӀ Дала хьаделла совгӀат дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери, АллахӀ Делан некъаца дуй, и ларъеш дуй, лаьтташ долу хӀума дела дуй. Долуьйтур ду Дала мукъ лахь. Вай тахана бан де тӀом цхьана топпанца бан, тӀом хӀара бу тахана лерчу дийнахь дуй, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, гайта а гойтуш, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, И шу боьхало, и шу харцо, и шу ямартло, и шу нах ца хилар, я и Россия, я и шу пусар йоьхкуш ца хилар дуй, дӀа а гойтуш, тахана Дала мукъалахь дуй, вай толам боккхур бу, эцу хьекъалца, Дала мукъалахь, эцу Ӏилманца боккхур бу, тӀамца вай баьккхина, эшахь кхин а Дала мукъалахь дуй, хӀокхунах вай йист а йоккхучу заман тӀе ма кхеччина, и йист а Дала мукъалахь вай йоккхур ю. Цундела тахана вай нохчийн къоман бахо дуй, тахана шек да ма ду, хӀара хӀума шецара, оцара грязь Дала вайна, наоборот, гучуяьккхина, дуьненна а хаьа вай нохчий Дала мукъалахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери цундела ду и дозалла. И сий-ларам АллахӀ Дала шен дош тӀе бина хӀоттийна йолун дела, и АллахӀ Дала делла совгӀат дуй, къонахий дуй. Нохчийн. ХӀокху дуьненна дуй, хьийга а хьоьгуш. ХӀунда ду и? ХӀокху дуьненна цхьаьнгге толам ца баккхабелла йолу импери, Аллаху акбар бохуш дуй, и Делан дош тӀе бина, толам баьккхина, дукха чӀогӀа дуй, веками дуй, толамаш бохуш, бийца бух болуш, къонахалла долуш, дукха чӀогӀа АллахӀ Дала вайна Ӏабелла беза эвлаяаш болуш дуй, дукха чӀогӀа дуй, хаза къам долуш, дуьйна къонахалла нохчийн къам ду вай Дала мукъалахь дуй. Тахана аша, тахана шайх Мансур, цо бина некъ боьхкина аша дуй. Вай устаз Кунта-Хьаьжа дуй, цуьнан некъ боьхкина аша дуй. Тахана мел волу эвлаяъ боьхкина, шу боьхамаш, аша кхин хӀун дан деза? Аша тахана дуьйцуш, эцу чохь зияртчий я, хӀун яхьа дина, эвлаяаший я, зикр бохуш дацара, шу уггар боьхамаш ю шу дуй. Тахана эцу ваххабисташел тӀогӀур лелаш дуй, и вай зикр дӀадаккхийта, и вай эвлаяаш бехба, и вай тахана Делан некъ цкъа мел хьегна болу кӀентий сий дайий, вай нохчийн къоман сий дайий, и уьш бохка а боьхкина. Тахана хӀокху тӀамца и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, ларъеш дуй, лаьтта мел волу кӀант вахка а воьхкина, тешнабехкаш санна ду. Эцу гӀазкхаша дуй, дохка а делла лелаш хӀумаш ду шу дуй. Цундела шу Дала гучуяьхна, АллахӀ Дала бойла шуна бекхам дуй, Дала мукъалахь дуьненан эхарт дӀакхочур бу шуна дуй. Ас кхин цхьа хӀума эр ду, тахана цара хӀун яхьа дина дуй, дацара эцо хӀара язйина бохуш, и вукху и аьлла видео, хӀара и важа, тахана шу боьхамаш, шу Ӏедал аьлла дуй, иза гӀазкхаша йохкаелла, эцу Кадыровн, эцу мила ю цуьнан уллера хӀумаш, царна язйо бохуш, царна дуьйцу бохуш, церан Ӏалашо кхочушъеш, цхьацца хӀумаш ю дуй, кхетий, бусулба йоцуш дуй, я нохчий боцуш дуй, я Делан некъ ца а боцуш, оьзда доцуш дуй, тахана дӀа а хӀиттина, боьха дешнаш дуй, уьш дуй, дийца а дуьйцуш дацара дуй, хӀокху дуьненахь сий а дуьйцуш дуй, хӀокху дуьненахь дуй, дукха чӀогӀа дуй, боьха дуй, керста санна дуй, и дешнаш дуй, уьш юкъа а кхуьйсуш дуй, тахана лелаш болчаьрга бахой дуй, тахана шу нохчийн пачхьалкх Ичкери шу, я иза мунепикъаш, я иза ваххабисташ, шу цхьанна юкъа доьзна а дац шуна, я хилла а дац шуна. ХӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери шуьга, я шу санначаьрга, хӀокху тӀехь оьгӀаздаккха гӀертачаьрга, ловзарш лело гӀертачаьрга, и ловзарш вай леладойтур дац, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан некъаца дуй, тахана и ловзарш лело гӀерташ берш, уьш Дала Шен Къуръан чохь аьлла ду, бекхам Ша царна бийр бу, царна тӀехь ловзар хӀоттор ду аьлла. Цундела тахана дӀахоуьйтуш дуй, мила валахь тахана дацара дӀа а хиъна, цӀахь болчаьрга луьйш дуй, шаьш хӀун яхьа динчаьрга луьйш ду бохуш, оьзда йоцу хӀума яздеш, и оьзда йоцу хӀума ю иза дуй. Юьйцуш берш дуй, и оьзда мел доцу боьха дешнаш дуй, уьш керста санна, уьш дукха баьржина уьш тахана дацара. Шу тахана цхьанне дац, эхь бехк доцуш, наоборот, царна поводаш луш, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, бехке гӀертачий, сий дайа гӀертачий юкъа яхкийтина лелаш хӀумаш ю шу дуй. Цундела муьлхха и группа елахь, муьлхха и тоба елахь, мила елахь, вай разница яц шуна дуй, шу уьш муьлш елахь дуй, дацара, шу таханлерчу дийнахь нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, цуьнан дуй, мостагӀий ду шу дуй, Делан некъаца дуй, Делан дуьхьал дуй, Делан мостагӀий ду шу, бусалба динан мостагӀий ду шу дуй. Тахана аша цӀахь и тахана и яржош йолу хӀумаш, хӀокху аренца яржош йолу хӀумаш, иштта и ваххабисташ аьлла, тахана и эгӀош долу бераш дуй. И хьанна, и шадерг дуьхьал, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай нохчийн къам дуй, эца Делан дош айбина, Делан некъа тӀера сий дайа гӀерташ лелош хӀумаш ду. Иштта дӀахаийла вай къоман, и нохчийн пачхьалкх Ичкерица, нохчийн Делан некъаца доьзна дохуш, я хӀума а дац, я вай чекхдолуьйтур долуш хӀума а дац. Ша нохчийн пачхьалкх Ичкери Делан некъаца верг дӀахоуьйтуш хӀума ду. Оьзда а волуш, гӀиллакх долуш, дукха чӀогӀа бусалба волуш, тӀаккха Делах тешаш волуш, и Делан дош шен бисмалца, алхьамдулиллахӀ, дуй, таханлерчу дийнахь дуй, это вай ойла еш лар ма бара, дукха чӀогӀа цӀена болуш дуй, ларбеш берш бу шуна дуй, баьа кхидолу хӀумаш дуй, и моттарниш, Дала сплит еш, яхьа гуча юхуш вай, Дала ма гӀацӀан деш. Вай дукха чӀогӀа, Дала ма дукха хан яьлла, веш нохчийн пачхьалкх Ичкери вай дӀахӀоттор ю. Цундела тахана вай къоме боху вай дуй, Дала мукъалахь, тахана АллахӀ Делан къинхетам боху бу шуна, иштта Дала хӀара цхьанна а агӀор дуй, холчухӀитта оьшуш хӀумаш дац, цхьанна а агӀор дац, тахана дохо оьшуш хӀумаш дац, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь, ша бода, деа бода, серло бода ло ша боху дуй, деа бода. Эца серло, эца боданах а боху ша серло ло боху дуй, серло йоккху боху. И бода дӀабер ма бац вайн дуй, АллахӀ Дала вайн де буьйса ма еллара дуй, и шен зама тӀекхаччалц бен, и буьйса, и бода а дӀа ца бо. И шен зама тӀекхаьчча, АллахӀ Дала и сел доккхий дуьне хьало. Вайн тӀе боьссина хӀара бала, хӀара бода, АллахӀ Дала шен билгалдаьккхина зама ма ю, Дала мукъалахь дуй, цхьа шеко а ма яц дуй, дукха хан йисна яц шуна. Эца боданара тахана хӀокху серлонга дуй, АллахӀ Дала шадерг сплит деш, хӀара гучудоккхуш, хӀара тахана, хӀара молла еш, хӀара гандина тӀехӀиттиний, эца гӀазкхий, эца хьакхеш ю йолуш ю, уьш Дала и боьха мел йолу грязь дуй, массо а агӀор вайх тасаелла, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, Делан некъ сий дай, вай нохчийн къоман сий дай, вай бусалба дин, вай Делах тешар, Делан дош, иза Дала гучудоккхуш ду шуна, кхин хӀума а дац шуна. АллахӀ Дала иза Къуръан чохь ма-аллара, эца боданара серло, серло ма йоккху аьлла дуй. И серло шуна пайда эца а хаьа, эца нахах лардала а хаьа, шайн хьекъал, шайн Ӏилма совдаккха а хаьа, бусалба дин, и Делан некъ вай ойла еш вахар, дукха чӀогӀа хаза, дукха чӀогӀа цӀена, алхьамдулиллахӀ, вай нохчий кхоллар аьлла дуй, вай иманца дуй, кхин а чӀогӀа чӀагӀдала а хиъна, вай веш нохчийн пачхьалкх Ичкери лар еш, и Делан некъ лар беш, вай эца серлонга дуй, хьекъалца дӀахӀиттахь, Дала мукъалахь, дуьненан, эхартан АллахӀ Дела сий-ларам болуш вай чекхдевр ма ду. ТӀаккха шаьш долу долчохь тахана вай как никогда ницкъ бу шуна, как никогда вай Дала мукъалахь близко ду шуна, ваьш маршонна дуй. ТӀаккха эца халонгара АллахӀ Делан дош ма ду шен атталлинг догӀур ду аьлла. Эца халонца бен атталлинг дуй, долуш дац. ТӀаккха и хало гинарг цуьнах Ӏилма эца хууш верг, цуьнах кӀоргера дуй, маьӀна дан хууш, цуьнах кӀоргера дуй, и довза а девзина дуй, тӀаккха и бакъонца нисвелларг, иза атталлинг волу, тӀаккха цуьнан иза Делан некъаца къахьега, хӀокху дуьненахь чекхвала атта а хуьлу, сийлахь волчу АллахӀ Дала барт цхьаъ болуш, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери ларам болуш, хӀокху дуьнен чохь дуй вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина а йолуш, и Делан дош дуй, дукха чӀогӀа сийлахь, оьзда, гӀиллакхца даш, дика масал царний, хӀокху дуьненахь дуй, АллахӀ Дала чекхдолу вай нохчийн къоман аьтто а бойла, тӀаккха Дала вай эца махкахь, даймахкахь дуй, и боьхалла дӀа а яьккхина, вешан даймахка цӀа а дирзина, мел долу нохчийн къам барт болуш, хӀокху дуьне дахар мел ду, история человечества мел ю, и вай доьналла, и вай гӀиллакх, и вай къонахалла, и вай Делах тешар, эца иманца нисделла, дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтту бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏала, Ӏадика йойла. الله أكبر.